Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ бацархайдзысты агропромышленнон равдыст «Золотая осень»-ы. Арӕзт ӕрцӕудзӕн Мӕскуыйы. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта хойраг ӕмӕ хъӕууон хӕдзарады министр Уазиты Хъазыбег. Нӕ республикӕ дзы равдисдзӕн бынӕттон продукци. Равдысты сӕйраг нысан у инвесторты ссарын. Уый тыххӕй форумы уазджытӕн равдисдзысты алыхуызон проекттӕ. Цӕгат Ирыстон дзы бацӕттӕ кодта дыууын программӕйы. Хауынц хъӕууон хӕдзарады алы къабазмӕ. Проекттӕ саразынӕн бахъӕудзӕн фондз азы. Сӕрмагонд цӕстдард уыдзӕн хӕрзхъӕд фосы мыггаг парахат кӕнынмӕ. Уыимӕ ма нӕ республикӕйы фӕзындзӕн фермерты базарад дӕр. Амалхъом адӕмӕн дзы фадат уыдзӕн сӕ продукци уӕй кӕнынӕн. Базарады фӕзуат уыдзӕн ӕртӕ Они ӕмӕ сами ӕрдӕг к этому гектары. должны прийти и Сараздзысты придут, йӕ я думаю. Джызӕлмӕ фӕндагыл. Если ты производишь кукурузу на Хъӕууон хӕдзарады кусджыты хаццон уыдзӕн къаддӕр. Уӕйгӕнджыты продукци тӕрхӕджытӕм уадздзысты ӕрмӕстдӕр бардӕттӕг гӕххӕтт куы райсой, уӕд. Цы продукци зайа, уый уӕй кӕндзыстӕм. Афтӕ ма хъуамӕ рауайа ӕмӕ адӕймаг иу ран иу хойраг ӕлхӕна, иннӕ ран та ӕндӕр хойраг. Уыцы системӕйыл мах бакусдзыстӕм.